Ing kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie at ing kapiesta ning parokya ning Banal a Krus. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan nang Mister and Missus Feli Villanueva king karelang 59th wedding anniversary. Edwanito Batulanon and family, Muñoz family, Emmy Narciso, Parish Pastoral Council, Finance Committee, Carla Sicangco and family, Felicidad Carreon, Feli Velasco, Parish Youth Ministry, all mandated organization, Gemma Samia and family, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Father Paul Velasco, Angelina Baby Ibarra, para king personal a kayadwanan nang Mark Homer Muñoz and family, Liza Malyare, Yoli Pineda, Joy Espino and family, Grisel Dizon, Vic and Del David and family, Jeneslyn Reyes, Eleanor Ventura, para king malagwang kapaldanan, Cordero family, Ricardo Gabor, Catherine Kayanan, Alfredo Miklat, Rolinda Viray and family, Maria Fe Tolabot, Glenn Quizon, Lina Kahurao, Joan Liwanag Mendoza, Florian David and family, Nelly Mangyong, Esme and Junior Sereneo, Ferdinand Angeles, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Diane Frances and Lisette de Mesa Santa Maria, Pablo Lapera, Felicing and Loreto Concepcion, Boy Rea and his son, Corazon Antonio, Juanita Zacarias, Dionisio Villanda, Jacinto Simeona and Roberto Pineda, Maxima Flores, Lucia Pasion, Juanito Razon, Sammy Carrion, Joyce Eneria, Father Marius Roque, Father Mar Miranda, Romel Sereneo, Elmer Domingo, Gloria Limpin Manalili, Angelo Kelly Sicangco, Deogracias Sicangco, Ramon Mamangun, Rodolfo Rudy Ponce, Patrocinia Salvador, Jolinda Viray, Darwin Bulataw, king kayang first death anniversary, Luis, Gloria, Romeo, and Jason Bulataw, Efren Garcia, Leticia Razon, Mervin Deirit, Daniel Serrano, Jaime Mangyong, Norma Santos, Father Ermelito Simbulan, Regina Bondoc, Henedina Coronel Maglalang, Cirilio Lloyd Balgan, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. Masayang piyesta pu kekatamu ngan. Masayang piyesta pu, Among. Ing dalan ning krus, ing dalan ning banal a krus, para sana tagumpe at pangakabus. Wa, dumalan tamung krus king bie tamu, pero balu tamu ing para sana niti tagumpe ning kayapan at kaligtasan king kasakitan. Kapatad, karing panaun mikulang tamu king kekatamung pamaniwala kaniting kekatang kasalpantayanan, tanggapan tamu ing kekatamung kakulangan. Ngening aldo iti, aldo da naman ding ima, panalangin tala ring kekatamung ima king bale. Ding kekatamung ima, e tana kayabe, mapalyaring masakit la, atsu la keng aliwa lugar, o deng aliwa meangu no bie. Idaun taya ing misang ati para karela, parangalan taya, uling ila mu naman, dela ding krus ning kekatamung pamilya, bantang misadsad king kekatang mayap a bie. Keng panaun mikulang tamu keng lugud, mangya tang kapatawaran keng Dios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ika makalukluk king banal ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. King ligaya ning Dios Ibpa. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria. Manalangin tamu. Ganakan tala pu ring kekatang intensyon at panalangin king misang iti. Pakipayabe taya pu ing kekatamung kaluguran a parokya ning Banal a Krus king kekatang panalangin. Banta sanang lalung mikakalugud at luguran taya ing kekatang parokya, ing sibul ning kekatamung pamiyabe-yabe king kasalpantayanan, ing pangasese ning kekatang kasalpantayanan king Dios. Makanyan mu naman ganakan tala reng ima ning kekatang kaluguran a ima king misang iti. O Dios, lugud ing lagyu mu, ing pepakilala mu ing sabla nang degulan, inyang binukud me ing bugtung mung Anak king yatu, at pepaintulutan meng maging sakripisyung milako king kasalanan ning yatu. Kapamilatan nang Jesus a mamaus kakaluguran kekami, pasiknangan mu ke sana keng lugud mi, bista man at bustan mu iting parating tauli ming amanu at pamie mi alang bayad kalupang ning keka. Manatili ke sanang parati king lugud at luguran mi ya ing balang metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Jesucristo a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ding Apostol. Inyang atyu ne kilub ning bale nang Cornelio i Pedro, selubungan neng Cornelio at sini Claudia at dinuku arapan na. Dapat telakad neng Pedro, "Tikdo ka," ngana keya, "uling aku mismu metung kung taung mistula." Nganang migsalitang Pedro, "Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung ating takut king Dios at daraptan na ing matulid, iti mangaintulid yang matanggap king Dios." Kabang magsalita ya i Pedro, ing Espiritu Santo tinipa ya karing sablang makiramdam king keyang pamanaral. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karin Jopa, kambe nang Pedro, pigmulalan da bakit ing Dios tigtug ne naman karing paganu ing Espiritu Santo. Uling dimdam da lang magsalitang miyayaliwang amanu at papuri, digulan na ning Dios. Kanita, nganang Pedro, tinggap da naman ding taung deti ing Espiritu Santo, antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu mo ngeni ing magkait binyag king danum karing taung deti? Ngeni ila kalupa tala namang tinggap king Espiritu Santo? Inya inutus nang mangabinyag la ngan king lagyu nang Jesucristo. Kaybat na nita, inyawad da keya ing manatili yang kayabe ra karing mapilan pang aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Ginu pepakilala na karing bansa ing magligtas nang upaya. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli na ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pekilala nang tune. Ing pangaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ya king Ginu, uling masaya ka, o metung yatu. Purian ye kambe ning dalit at gulisak ning tula. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu uling menibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at akikilala ne ing Dios. Ing e lulugud, e ne akikilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, bang mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling liguran taya ing Dios, nune itamu ding liguran na. Inyang tinubud ne ing keyang Anak, bang manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ning Ibpa ku, at ikaming adua, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung makananu da kong liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tutupad kayu king utus ku, manatili kayu king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus ning Ibpa ku, manatili ku king lugud na. Sinabi ku la reti kekayu, ban ing tula yu manatili kekayu, at ing tula yu miganap. Iti yang yutus ku, mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kong liguran. Ala nang lugud a maygit pa kesa kanitang idaun ne ing metung a tau ing bie na para karing kayang kakaluguran. Ikayu kakaluguran da kayu nung tuparan yu ing utus ku. E ra na ko ausan alipan, uling ing alipan e na balu ing daraptan ning ginu na. Inya idaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku ing memili at mitubud kekayu, ban lumual kayu at pasipamungang karing bungang manatili. King uli na niti, nanu man ing aduan yu king Ibpa, king lugud ku, ibie na kekayu. Iti ing yuyutus ku kekayu, mikakalugud kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Masayang piyesta pu kekatamu ngan. Masayang piyesta pu kekamu. Ing Dios lugud ya. God is love. Kanita pung mapilan a aldo, ating metung kareng kayanakan tamu keti king parokya, mig-suggest ya kanaku, "Father Deo," ngana, "Mother's Day keng Domingo. Pwede ku yang gawang retrato, piaben-aben ko reng retrato. Kaybat, gawan ta lang video para Mother's Day," ngana ku. Agad ku naman mung inisip, piyesta tamu. Piyesta ning kekatang parokya, Banal a Krus. Kaybat Domingo pa king kekatamung liturhiya. O kagalang e, isipan ku mu pu. O kagalang e makayabage. My liturgical mind would focus on the liturgy of the Sunday at ing pamamasa ampo ing kapiyestan ning Banal a Krus. Sabi ku, kaybat na ning misa, tata na la palage. Pero nya ta pung migunam-gunam ku, ngaku ke sarili ku, e naman pala marayu ing ebanghelyu tamu, sabian na, "Mikakalugud kayu." Itang kaduang pamamasa, sabi na, "Ing Dios lugud ya, at minuna na kong liguran." At ing kekatamung piyesta, Banal a Krus, ing tanda ning lugud ning Dios kekatamu, ala nang pekamasalang lugud ning Dios, nune ing pangapaku ning Anak na king krus bang na katang iligtas. Potang akakit ye pu ing krus, e yu dapat isipan ing sakripisyu mu pung kamatayan nang Dios, nune akit ye sana ing krus bilang tanda ning lugud ning Dios kekatamu. Potang ikayu atin kong krus keng bie, when you have your own crosses in life, when you have your own sacrifices in life, potang magsakripisyu tamu at magkasakit, e yu isipan sakripisyu at masakit mu. Gagawan ku ini, pinili ku ini, kakaulan ku ini, pupusanan ku ini, uli ning lugud ku. Uli ning lugud mu kareng anak mu, uli ning lugud mu keng pamilya mu, uli ning lugud mu keng Dios, uli ning lugud mu kekatang baryu, keti king Sapang Batu, uli ning lugud mu kareng kekatamung kaparokya. Mu naman, potang akit mi naman ing metung a ima, potang akit mi ing metung a ima, agad lulub keng isip mu, lugud. Anya, I realize deni palang atlung areni, ing kapiestan tamu keng Banal a Krus, ing ebanghelyu tamung sasabing, "Mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kong liguran, uling ing Dios lugud ya." At ing kekatamung pamagpasalamat kareng ima, pasalamatan tala uli ning lugud da kekatamu. God is love. Ya pin pu ing peka-basic ini. Ang Diyos ay pagmamahal. Ing Dios lugud ya. Nung iti pu ing kekatamung gamitan bilang tanda ning kekatang kasalpantayanan, it is the most basic contribution of Christianity to humanity. If Christianity would contribute something so great to humanity, ya pin ya ini, ing kekatamung kasalpantayanan na ing Dios lugud ya. It is the most powerful and most important contribution of Christianity to the world. It is the most basic expression of our faith. God is love. This is most complete message that we can hold on to. Pota sinabi mung ing Dios lugud ya, e na ko kailangan mipagdebate, e na kailangan mag-doctorate, e na kailangan mamasan dakal a Biblia, e na ko dapat mipate keng kasalpantayanan. Nung ika maniwala ka ing Dios lugud ya, iglesia ka, born again ka, Muslim ka, Buddhist ka, nanu man ing kekang kasalpantayanan keng Dios, para miyabe ing kekayung paniwala that God is love, ing Dios lugud ya, e na ko dapat mitaltalan keng kasalpantayanan. It unites us, it embraces us. Nganya pin king 1 John 4:7, Beloved, let us love one another because God is love. Everyone who loves is begotten of God and knows God. Ninuman ing malugud, anak ne ning Dios, at kilala ne ing Dios. Agyang pambiasa ka keng Biblia, magdala ka, magdalang Biblia keni. Magsalita ka, magsalita tungkul keng Biblia. Atin kang ating ko-quote keng Biblia, keng sintas ning Biblia. Pero ilulwal keng asbuk mu, kapanyiran, atake, magdebate kung ning ustu, ning mas mayap. Nukarin ya ing Dios karin, nukarin ya ing lugud karin. Ing lugud, saup-saup, antimo ing gagawan tamu king kekatang baryu. Ing lugud, mirarake, antimo ing gagawan yu keti. Neng kaya ating magpadalang gule, ating magpadalang dilata, ating magpadalang ebun, ating magpadalang abias. Neng kaya ating kung kamag-anak abroad, kabud na la datang ken, papabie da pu reng kamag-anak ming atyu abroad para keng kabaryu tamu. E tamu pu masuelu kanita, nangaus da keta. Atyu ya ing Dios keng parokya tamu. Uling mabie ing lugud, mabie ing pamirakayanan, mabie ing pamisaupsaupan. Ing Dios lugud ya. Asaganan me ing Dios, ikit mu ne ing Dios, akit me potang ating taung malugud. Ating taung mapamiet, sasaup. Ing Dios, yang minunang linugud kekatamu. God loved us first. Nung luluguran taya man ing Dios, pakibatan tamu mu ita lugud a ita. Nung susuyu tamu keng Dios, keng pisamban, keng kekatang kasalpantayanan, e yu pautang a lub ita keng Apung Ginu. Sabian yu, "E, kapagal ku na, karakal ku na binye oras keng pisamban a yan, karakal ku na sinaup." Wa, salamat pu. Pero tandanan tamu, ing kekatang lugud king Dios, iti kekatang pakibat uling minuna na katamung liguran. Antimo reng anak yu, luluguran da ko reng anak yu? Uling liguran yung minuna, nya miras la makanyan deng anak yu, mengaragul la, masikan, ala la sakit, o mengayari la, uling kaluguran yu la. Misan atyu keng eskwela, labi kung aduang banua keng eskwela. 12 years in school. Misan atin kung metung a ikit a anak, kilala ko reng pengari na, kaluguran ko reng pengari na. Ikit keng anak a ining malati. Ot mo kiyak-kiyak ya ketang campus mi. O, ninanu ka, ngaku? Ala pa i papa mu. E da ku pu kaluguran di baku, nganu. E da kanu kaluguran. Papasali, atin ya palang papasali. Atin yang papasali, aku balu nung sapatos. Basta atin yang papasali, e de seli. E da ku kaluguran, e da ku kaluguran. They don't love me, ngana. Aku sarili ku, o kanitang malati ka, e man balu ing buri mu, e man balung kailangan mung miblas, e man balung kailangan mung mag-aral, e man balung kailangan mu reng sapatos. Pekanan da ka, piniblas da ka, pepag-aral da ka. Makananu mu sabian e da ka kaluguran deng pengari mu? How can we say that God does not love us? Potang kakalingwan tamu, mabie ta pa, mibait tamu, at atyu ta pa keti. Dakal la pu reng masakit, dakal la reng makaospital, dakal la pa reng maka-quarantine. Alub da namu makasimba la, alub da namu atyu la keni, alub da namu sikan la. Kadakal tamung kapasalamatan keng lugud ning Dios. At ing lugud na iti, akit mu naman keng lugud ning ima. Ing imang mapagsakripisyu. Aganaka ya pu i Maria keng siping ning krus nang Jesus. Itang ausan dang Stabat Mater. Ating metung a painter kanita in the 13th century, itang De La Rosa, ini kekatamung imahe nang De La Rosa, Stabat Mater De La Rosa, mebunsul ya. Mekipaglibing na kayu pu, kaybat mebunsul ya ima. Kaya mebunsul ya i apu. Neng kaya aku mag-bless kung mete ken, bigla yang mibulang ing matua. Uli ning lugud na keng anak na. Milako ya male tau. Mibagsak ne kabud. Pinainting ne i Maria keng krus, keng lalam ning krus, mebunsul ya. Pero balu yu pu nung lawen me ing Biblia, e man mebunsul i Maria. Ngana pu in John 19:25, "Standing by the cross of Jesus were his mother, his mother's sister, Mary, wife of Cleopas, and Mary of Magdala." Ala neng masasabian ing Bibliang mibulang ya i Maria. Menalakaran ya, makatalakad ya, nanindigan si Maria para kanyang anak na si Jesus up to the last moment. Anto retang 12 disipulung mangayabang, i Pedrong mayabang, e da ka paburen, ngana. Nukarin la, sasalikut la keng takut da. Pigkalunu da ne, mekatatlu, likuan de i Jesus. Pero ing lugud ning Maria, ning ima, Maria, e ne likuan ing anak na. E ta ne man sasamban i Maria, ali taya. Pero sana ing lugud na kang Jesus, yang maging alimbawa tamu. Antimo reng pengari, lalu na reng ima, e do lakuan deng anak da. E do paburen deng anak da. Atin kung metung ikit a ima, ing anak na special child ya. E na balu, yang tang medyu daragul ne, apansin na, special child ya ing anak na. Pero luluguran ne pa rin. Linub ne keng eskwela. Ot mekatatlu nang banua, lu nang banua. E ya mag-graduate ing anak na, kinder pa mu, e ne mag-graduate. Potang sing graduation, magwala itang potang dakal a tau, kikiak ya. E de yabe keng graduation. Ot miras keng atlung banua, e rugu mag-graduate. Katlung banua, makipag-practice ya pa. Atin neng sulut. Kaybat pepayaus ne ning principal, e yabe keng graduation ing anak mu, ngana, mangapakiak ya. Mekisabi ku, e de pa rin inabe. Ing gewa nang ima na, ginawa yang graduation ketang barangay da. Ilang adwa, ing anak na, potang kayabe da. Peparetratu ne ing anak na. At sabi na ning anak na kanu, "Mama, no problem," ngana. Alang problema, agyang e ku mag-graduate, no problem, ngana. Tang, e ne man mu magnasa ing anak mag-graduate. Balu na ning anak, e ne lakuan ima na. Agyang likuan na kaning yatu, ing ima, e na kalakuan. Ing lugud ning Dios manatili. Ing lugud ning Dios mamie tula kekatamu. At ing tulang babie na is complete. It is ganap. At ing lugud a iti, yang kekatamung papasyag king balang metung. Aganaka ku pu nitang bayu ku pang pari. E ke man yata adenan bulaklak ima ku, Mother's Day. Uling ala kung pera yata. Ginawa na ku sulat. I made a letter to my mama. At itang sulat a ita, balamu pangadi ya, itang anak ku sulat kang ma ku. Ala na kung kopya, atyu kang ma ku e. Pero I tried to reconstruct it, Kapampanganan ke pu. O ini pu iti minie ku sulat kang ma ku. Makanyan ya pu pangasulat. Metung yang pangadi. Dios Ibpa, patawaran mu ku. Pwede da ka naman ausan Dios Ima? Patawaran yu ku pu. Agyang balu ku, meragul ku keng katisismu, a tiru da kekaming ausan da kang Ibpa, nung makananu na keng tirung Jesus. Maniwala na ku man pu kaniti, ika ing kekaming Ibpa. Dapot kaluguran kung Dios, pwede da ka naman ausan Ima? Patawaran mu ing kanakung pamisip. Uling e ku aiwasan ing lugud mu, ikit ku keng lugud nang ima ku. Itang lugud a menyese kekami, magumpisa keng atyan na, angga kanitang beit na kami king matinding masakit at sakit, pero keng tula tinggap na kami. Kalupa ning metung a ima, migigising ya king libutad ning bengi, potang kikiak ya ing anak na. Kalupa ning metung a ima, sisese na la, at e na la paburen deng anak na. Atyu ka parati keng siping mi, mamantabe at lulugud. Metung a ima a pagmaragul no reng anak na, Potang magselebra ya kareng suluk king katahimikan, potang deng anak na pagmaragul na lang magtagumpe king bie da. Kalupa ning metung a ima a tatangis, potang manasakit la naman deng anak na. At kalupa ning metung a ima, sasalikud da ing karelang tangis at kaplas at karelang lua, bandang e akit deng anak da, uling kaluguran da la. Patawaran mu ku, Dios Ibpa, uling penamdaman ku ing kekang lugud, at akilala ku ing lugud mu bilang Dios keng lugud nang ima ku. Masayang piesta kekatamu ngan kaniting aldo ning Banal a Krus, ing lugud ning Dios atyu busal tamu. Mayap a aldo at masayang aldo da ring pengaring babai. Mananasan nang ing Dios ing kekatamung lugud, yang manibatan na ning bie tamu, king parokya tamu, king kekatang baryu, at karing kekatang pamibale-bale. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios ning lugud, at king balang panalangin nga ta pung makibat, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustang mung mikalugud, mikaluguran at tiwala king komunidad ning kekang Iglesia, pilatan ding keyang pamuntuk at talasalpantaya. Aduan mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, busal ding sablang balayan at iglesyang mamangkin king ika ing Ginu ra't pastul. Maging tune la sanang metung keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran mag-ari karing anggang komunidad ming relihiyoso, bang maging mayap lang talapagtu king lugud mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran mag-ari karing anggang pamilyang Kristiana, ban ding pengari at anak maging mabie lang lelangan, anung nu kenu ing pamagkaintindi at lugud lumabung king kekaming yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, bustan mung mikalugud at pamikaluguran busal mi, a mibuklat karing kekaming mata, gamat, at pusu, karing pamangailangan at katauhan ding masakit at ding malungkut, ding kalulu at ding biktima ning keyalan katuliran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Bustan mung mikalugud at pamikaluguran karing anggang komunidad Kristiana, ban ding tau ayabut da't salpantaya keka, potang akit da nung makananu mi yang luguran ing metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Jesus, kekaming kakaluguran, ipaintulut mung manatili kekami king lugud mu. Kapamilatan na palablaban mu ing lugud mu king banung at metung, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu la reting kekaming panalangin at ain, gawan mu ke sanang karapat-dapat kekami kareting kekang sakripisyo ning lugud kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie. Ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie at ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralid da ing kekang ligaya, la ing makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king ikaming sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na keni king kekaming parokya, king Banal a Krus, king barangay mi keti king Sapang Batu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin a tiru nang Jesus kekatamu ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, king kekatang parokya, king kekatang baryu, ipasyag tamu ing kapayapan at ing kekatamung lugud king balang metung. Kapayapan pu kekongan pu. Masayang piyesta pu kekatamu ngan pu. Masayang piyesta pu, Among. Kapayapan pu kekayu ngan. Ikabit tala pu reng wanan tang gamat malapit king kekatang pusu, detang e pu makasiklaud. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. take you in, feed your friends. Her open arms are welcoming. She'll rub your back all night when you're crying. She'll listen to you tell your story, hold your fear and all your worries, help you find the truth when they're all lying. Even when it's hopeless, she keeps trying. She's your mother, you love her. There won't be another place like her again you call home. She stands here to help you. There's nothing she won't do. As long as she's alive, you're not alone. You've got each other. That's your mother. She fixes all the broken things. When you're in love, she's got a ring to give to you. She hopes you give away. She don't care who you give it to, where they're from, if they pray like you. As long as they are good to you, that's enough. First thing she taught you was love is love. She's your mother, you love her. There won't be another place like her again that you call home. She stands here to help you. There's nothing she won't do. As long as she's alive, you're not alone. You've got each other. That's your mother. When you fail her, when you're afraid, and crying in the careless mess you've made, she'll make you clean it up herself and offer you a little help and dry your weary eyes when you let her. But she'll look at you and know you can do better. She's your mother, you love her. There won't be another place like her again that you call home. She stands here to help you. There's nothing she won't do. As long as she's alive, you're not alone. The secrets in your heart, she's always known. She's a beacon, a harbor, a lighthouse, her armor, a promise and a blanket when it's colder. You'll understand it more when you get older. You got each other. That's your mother. You've got each other. That's your mother. King karelang lugud kekatamu ngan. Salamat pu kareng ginawang kayanakan, kareng kekatamung video presentation para kareng ima. Talakad tamu pu at manalangin. Yabe tala pu keng panalangin tamu reng mesakit, deng ating COVID, deng atyu keng quarantine, kareng atyu hospital, at kareng pibale-bale, bang lang lubusan mipaldan. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan ning sakramentong tinggap mi king pangakabus uli ning kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal pu salamat king kekatamung baryu, king mabie lugud at pamisuyu-suyu. Dakal pu salamat atyu ing keting kapitan, atyu ya pu ing kapitan tamu keni, Kapitan Edwin Flores, kayagum da ring kayang mamuntukan a kagawad. Ikami pu keng pisamban, kayabe yu ke pu keng kasuyuan, king kekatang baryu, anggang asaup mi, anggang agyu mi, king lugud ning kekatamung kabilian, lalu na ngening maselan, masakit. Mebawas no pu reng ating COVID kekatamu, mangalabi na lang apat. Sana mibaba la pa into one level ne pu. Uling yang parasan ta ita. Anggang e ta pa pu mebakuna, ing maulaga, we protect each other. Maragul pu sakripisyu keng misa tamu, mamsang Easter Sunday, ala na pu sisimba. At kareng sisimba keng online, piyesta na pu ning Banal a Krus kekatang parokya. Neng kai pu de sisimba keni adua, atlu. Uling talagang e ku la pasimban, uling maselan. Ning atyu mamasa, commentator, EMDC, itang operator ning kekatang online mass, ampo ing kekatang nights. Yapin na pu ita, ala man pu sisimba. Pero uli na nita, ala tamu naman pung kolekta, ala tamung pondo, at isasaup pamisan-misan, dakal a salamat. In fact, sabi ku pu, re sisimba keng online. Sabian da kanaku neng kai ordinaryung mass, 500. 600 la re sisimba online. Kasuelu ku pu, tutu man pu. Pero sana sasaup na ko man detang sisimba keng online. Nung akakit yu ing parokya tang ini, it is already your mother parish in terms of everyday faith. Aldo-aldo misa, ampong Domingong misa, sana pu saupan ye ing kekatang parokya. Aliwa pu yaku, ing kekatang parokya. Ba kanita tuluyan ya pung misundu keng keyang misyun, karing keyang gastusin, keng kekatang pisamban, ing kekatang overhead, tuluy pu ing kekatang community pantry, ing kekatang kasuyuan kareng mangailangan. Anya pin pu milabas ning pabanua, alus alang makasimba uling maselan, sana pu saupan-saupan taya pu, lalu na ring sisimba keng online. Magit la neng kai 600 de sisimba. Ong yang tsa pesos-pesos la mu naman e. Neng kai atin sumaup keng online, atlu, apat. We can give more than that, ne pu. At iti pu ing kanakung intensyon, ne pu, kekatamu sisimba keti keng baryu, nune lalu na retang kayabe tamu keng kasalpantayanan keng marayu. Paramdaman yu sanang iti ing kekatang Indu, pisamban yang sosopan tamu. Pasibayu pu, bendisyunan da kayu at ing kekatang parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. Pasalamatan taya ing Dios uling malugud ya at mikakalugud tamu sana. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.